C'est dimanche et comme tous les dimanches soirs, c'est le direct live qui démarre avec Dany. Bonsoir, bonsoir, il est 20h02, ça se passe sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Oui, Tropical Night Live Tour, donc tous les dimanches soirs, ça se passe comme ça, bien évidemment, sauf exception. Voilà, donc, ben, mi di azot bonsoir, hein, parce que bonsoir, bonsoir, hein. Voilà, donc pour tous ceux ou celles qui nous écoutent actuellement sur les diverses fréquences de Kréol FM, actuellement, donc dans l'Est, 94.2, dans le Nord, 101.5, dans l'Ouest, 103.7, dans le Sud-Ouest, 107.9, également aussi, donc, dans le Sud Sauvage, 104.5 également. Voilà, donc, bah, mi souhaite azot la bienvenue en direct de la Brasserie La Garage du Nord, bien évidemment, on va un petit peu mouvementé quand même, hein, parce que ce soir aussi, donc, il y a aussi le direct, voilà. Aussi avec donc, les votes, voilà. Donc tout à l'heure, justement, donc, nou va voir kisa zot i soutien au niveau de présidentiel, voilà. Nou va voir kèl kandida zot i soutien. Donc avec les clientèles du restaurant. Donc l'émission ne change pas, hein. Il y en a aussi le moment gênant, ça sera tout à l'heure. On aura également aussi les tirages au sort pour tenter de gagner des cadeaux ce soir également. Puis des places de cinéma. Voilà, restez bien branchés. Si zot i vé alé gard Fast and Furious 8, donc au Ciné Cambé Saint-Paul. Voilà, donc ça sera tout à l'heure, donc dans l'émission. Faut pas mi débal tout quand même, hein. Voilà. Aussi, on aura l'info sponsor de Tropical Night Live Tour émission. Aussi, kosa nou néna aussi ce soir. Bah oui, des places pour aller voir Thierry Jardinot. Oui, Thierry Jardinot pour le 26 et le 27 avril. Donc, le 26, ça se passe au théâtre Champ Fleuri également. Et le jeudi 27 avril au théâtre Luc Donat. Voilà, mi rapèl azot quand même le planning du Festival de l'Humour 2017 en partenariat avec Tropical Night Live Tour émission. Le mercredi 26 avril, Thierry Jardinot au théâtre Champ Fleuri, Jérémy Ferrari au théâtre Luc Donat. Le jeudi 27 avril, Anthony Cavana au théâtre Champ Fleuri, Jérémy Ferrari au théâtre Plein Air, Thierry Jardinot au théâtre Luc Donat, Comédie Pays au théâtre des Sables. Le vendredi 28 avril, Arnaud Ducret au théâtre Champ Fleuri, Anthony Cavana au théâtre Plein Air, Thierry Jardinot au théâtre des Sables, Comédie Pays à la salle Georges Brassens. Le samedi 29 avril, Comédie Pays au théâtre Champ Fleuri, Arnaud Ducret au théâtre Plein Air, Anthony Cavana au théâtre Louis Donat et Thierry Jardinot à la salle Georges Brassens. Voilà, donc, ça c'est pour le Festival de l'Humour 2017 en partenariat avec Tropical Night Live Tour émission. Mi rapèl azot aussi également que dimanche prochain, donc dimanche prochain, fête du travail. Voilà, donc, discothèque Les Roches Noires avec Kréol FM. Bien évidemment, donc, voilà. Mi va di azot kisa nora sur scène. Allez, tout de suite, c'est l'info sponsor. Et puis avec le tirage au sort pour justement tenter de gagner des places pour le nouveau spectacle de Thierry Jardinot. Allez, tout de suite, c'est l'info sponsor qui arrive. On se redonne rendez-vous dans un instant. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Le Beauty Bar, pour une mise en beauté, venez découvrir l'épilation au fil, soins du visage bio, extension de cils, vernis semi-permanent et maquillage. L'Institut vous propose des forfaits adaptés à vos besoins. Contactez-nous au 06 92 57 72 05, 57 72 05 et rejoignez-nous sur notre page Facebook, le Beauty Bar. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeunes filles et garçons, repas de fin d'année, contactez la Brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87, 50 33 87. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Kréol FM. Kréol FM. Ékout Awar. Le tirage au sort, c'est maintenant, dans votre émission Tropical Night Live Tour. Allez, 20h07, ça se passe sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Allez, le tirage au sort, c'est tout de suite, pour tenter de gagner, justement, donc, des places pour aller voir le spectacle de Thierry Jardinot. Allez, la mi sa tir au sort, donc, des personnes ki la zoué sur le mot kado, KDO, au 70 10, ke forséman la pa gagné, donc, voilà. Mi va tir au sort, donc, une personne qui s'appelle Elsa. Elsa ou Eza, on diré li la oubli mèt in L, mi koné pa, mé dan in instan, mi va voir si sé bien Elsa au téléphone. Allez, donc, en direct sur Kréol FM. Alors. 20h08. Allô ? Oui, allô ? Mi lé bien sur le portable de Elsa ou Eza ? Oui. C'est Elsa ? Non, Eza. Eza, d'accord. Eza, donc c'est Dany de Tropical Night Émission. Koman i lé ? Ah, j'entends pas. C'est Dany, oui, c'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission. Koman i lé ? Ça va ? Ça va. Ça va ? Ou koné pa poukoi mi apèl aou ? Non. Forcément, bah oui, forcément. Ou lavé zoué justement sur le mot-clé KDO, rappel, pour deux poses de vernis semi-permanent. Ah oui. Ah oui. Oui, oui, ou rapèl, ou rapèl. Bon, ou la pa gagné kan mèm. Oui, maintenant, oui. Ou la pa gagné. Non. Bon, alors, ce soir, parce qu'en fait, ou koné, mi èm bien, moin, justement, récompenser les auditeurs et les auditrices de Tropical Night Live Tour Émission. Et ou la été tiré au sort ce soir. Est-ce que ou koné le spectacle de Thierry Jardinot ? Oui. Ou koné le nouveau spectacle qui va sortir, là, semaine prochaine ? Oui. Bon. J'ai entendu parler, mais je connais pas le nom. Oui, mais ou koné kan mèm, c'est Thierry Jardinot, le nouveau spectacle. Oui, quand même. Non, quand même, quand même, quand même, quand même. Alors, ou lé de quel secteur ? Nord. Nord. Oui. Bon, alors, ou néna transpor, ou néna transpor pou alé dan le sud ? Oui, j'ai le permis. Ah, bon, si ou néna le permis, ben, lé bon. Alors, ce soir, mi ofr aou justement deux places pour aller voir le nouveau spectacle de Thierry Jardinot qui va se faire jeudi prochain au Théâtre Ludona du Tampon. Ah, ben super, merci. Ah bah oui, en plus, ou koné. Ah, quand même. Ah bah écoute, quand même, bah oui, forcément. Forcément, bah oui, parce qu'en ce moment, on est en direct sur la radio Kréol FM. Ah, quand même, d'accord. Ah bah oui, parce que nou rékonpans kan mèm les auditeurs et les auditrices de Kréol FM kan mèm, hein. Bah oui, quand même. Ah, ah. D'accord. Bah oui, ou pé mèt la radio, ou pé mèt la radio, c'est 101.5 là en direct. D'accord. Bah, déjà, j'entends pas trop. Si je mets la radio, je pense pas que j'entendrai bien. Ah bah oui, fo mèt tawar, ékout tawar, mèt tawar, comme il dit. Oui, inkièt pa. Bon, alors, mi rapèl aou an antèn pou voir koman récupérer ta place de, enfin, ta place de cinéma, Dany, oh là là, tes places pour aller voir le nouveau spectacle de Thierry Jardinot. Lé bon ? D'accord. Pas de souci. Oui, d'accord, merci. Ah, pas de souci. Allez, èske ou néna dé mésaz a fé pasé ? Èske ou néna dé mésaz a fé pasé ? Ben, un bisou à toute ma famille, à mon chéri. Ouais. Voilà. Voilà, le message est passé, merci. Allez, mi rokontakt aou an antèn dan 5 minutes, lé bon ? D'accord. Allez, ciao, bye bye. Bye. Allez, 20h11 minutes, ça se passe sur Kréol FM. La vi, lété sirpri, hein, bah oui, forcément, lété sirpri. Allez, deuxième personne tirée au sort ce soir pour tenter de gagner. Il reste encore deux places ce soir, voilà. Allez, mi va quand même tirer au sort ce soir sur le mot-clé KDO. KDO au 70 10. Ah oui, néna l'ambiance ce soir. Ah là là. Allez, 98, voilà, mi di pa plus. On va appeler Stéphie. On connaît pas du côté de quel côté ? Alors. Alors, Stéphie. Est-ce que ça sonne déjà ? Allô ? Oui, allô, bonsoir, mi lé bien sur le portable de Stéphie ? Oui. Oui, c'est Dany de Tropical Night Live Tour émission. Koman i lé ? Oui, ça va. Oui, ça va. Ou lé sirpri ke ma apèl aou ? Oui. En fait, c'est quoi ? C'est Dany de Tropical Night Live Tour émission. Èske ou antann amoin déza la ? Mi antann pa bien, mais bon. Atann, atann, bouz pa, bouz pa. Atann, mi fors in ti pé. La, èske ou antann amoin bien ? Oui ? Oui. La, oui. Non, parske fo mèt mon téléfone dan mon boush. Alors, i fé kan mèm, alors, nou lé kan, nou la, nou lé mois d'avril, c'est ça ? Oui. Bon, ou la zoué sur le mot-clé KDO au 70 10. C'est ça ? Oui. Pour tenter de gagner deux postes de manucure de semi-permanent, c'est ça ? Oui. Mé ou la pèrd, forcément. Oui. Bon. Oui. Alors, ce soir, parske mi èm bien ma rékonpans les personnes ke la zoué dan l'émission Tropical Night Live Tour. Èske ou koné le nouveau spectacle de Thierry Jardinot ? Le nouveau spectacle ? De Thierry Jardinot. Non. Non, i di pa ou in afèr, Thierry Jardinot ? Si, ça me dit quelque chose, mais mi koné pa tro son mizik, parske mi suiv pa tro, en fait. Ah, d'accord. Et ce soir, si mi donn aou deux places pour aller voir Thierry Jardinot, kosa ou di amoin ? Ou di amoin oui, ou di amoin non ? Ben, mi va aksèpté, oui. Ah oui, ben la, mi va aksèpté. Bah oui, forcément, hein. Ah là là. Bon, èske ou na transpor déza ? Parske ou koné les deux places la. Donc pour le nouveau spectacle de Thierry Jardinot, va se faire au théâtre Luc Donat du Tampon, donc le jeudi 26 avril. Ce sera quand, pardon ? Le jeudi 26 avril. Le jeudi 26 avril. Oui, au théâtre Luc Donat, au théâtre Luc Donat du Tampon à partir de 20 heures. D'accord, oui, ben oui. Ou vé, ou vé pa, ou si ou vé pa, di amoin, hein. Non, c'est bon. C'est bon ? Si, ben, je veux prendre. Bah, allez, bon, pas de souci. Alors, ce que ma pa di aou, sé ke nou lé an dirèk sur Kréol FM en même temps. Oui. Nou lé an dirèk sur la radio. Oui. Bah oui, oui, forcément. Èske ou na des messages à faire passer ? Comment ? Èske ou na des messages à faire passer ? Ah ben non, ben en fait, ben je remercie en fait pour les invitations. Bah oui, parske ou koné, mi èm bien ma rékonpansé. En plus, la été tiré au sort ce soir. Ben oui, ben merci. Voilà, mi rapèl aou hors antenne pour voir comment récupérer tes places de Thierry Jardinot pour le nouveau spectacle. C'est bon ? D'accord, ben c'est bon. Y a pas de problème. Nou retrouv. Oui, c'est bon, y a pas de problème. C'est bon. Allez, dans un instant, mi rapèl aou, lé bon ? Le temps que tu fais une petite pause musicale sur la radio. Allez, à tout de suite. D'accord. À tout de suite. Allez. Voilà, donc c'était bien évidemment donc les deux gagnantes de ce soir. Alors, il reste une place, justement, pour une place, parce que la neuf, il y a déjà quatre places pour aller voir Thierry Jardinot au théâtre Luc Donat du Tampon. Il reste seulement une place pour aller voir Thierry Jardinot. Oui, monsieur Thierry Jardinot pour le mercredi 26 avril au théâtre Champ Fleuri. Alors, si zot i vé tenter de gagner, si zot i vé jouer, voilà, il vous suffit d'envoyer le mot TROPIC, TROPIC, au 70 10. Tirage au sort à 20h30 sur Kréol FM. Allez, on fait une petite pause musicale quand même, hein, et puis on revient juste après donc pour le tirage au sort. Allez, tout de suite, c'est Séparation de Kosla sur Kréol FM. Tropical Night, 20h, 22h30, en direct de la brasserie de la Gare du Nord. Le site officiel de votre émission Tropical Night Live Tour, www.tropicalnight.re. Retrouvez tous les replays de votre émission sur le www.tropicalnight.re. Webcam en direct sur le www.tropicalnight.re. Vien maté sur le www.tropicalnight.re. Allez, 20h28 minutes, ça se passe sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour avec moi-même, Dany 974. Alors, concernant les cases dédiées, ça se passe sur le 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62 pour les cases dédiées, musique, dédicace ou autre. Voilà, donc si zot i vé pas an dirèk, na poin de problèm. Zot i apèl amoin tout de suite, 06 92 17 08 62. Un petit coucou à Clara qui nous écoute du côté de Sainte-Suzanne. Voilà, donc sur le 94.2 et sur Sainte-Marie, Saint-Denis, donc 101.5, et puis dans l'ouest, là-bas, Saint-Paul, dans l'ouest, là-bas, hein, dans les Hauts-de-Saint-Paul, et cetera, 103.7, dans le sud-ouest, donc 107.9, et dans le sud sauvage, 104.5. Voilà, donc zot i pé ékout anou osi sur le site de Tropical Night Live Tour émission, www.tropicalnight.re. Le tirage au sort, c'est maintenant, dans votre émission Tropical Night Live Tour. Alors, donc, dernier tirage au sort, hein, parce que quand même, pour le nouveau spectacle de Thierry Jardinot, néna quand même. Ah, Clara la di un petit big up aussi à sa maman qui nous écoute, hein. Voilà, Clara, du côté de Sainte-Suzanne, la di merci pour la dédicace. Mais voilà, un petit big up aussi à la maman, hein, la maman qui nous écoute, hein, la di, voilà, hein, big bisou. Voilà, voilà, le message est passé. Alors, du côté des messages, enfin, pas des messages, mais des places à gagner ce soir, parce que quand même, néna Eza, i vé alé Théâtre Champ Fleuri, la di bon, alé, i vé parce qu'il habite dans le Nord. Là, du coup, il vient de libérer deux places pour du côté du Tampon, et c'est deux dernières places ki sa nou sa fé gagner ce soir. Voilà, nou sa fé gagner une personne qui s'appelle, qui s'appelle, qui s'appelle. Alors, mi va konpoz le numéro. Voilà. Alors, le numéro, le numéro. Elle s'appelle Elodie. Voilà, Elodie. Elodie, mi koné pa ousa ou abit. Alors, si na une Elodie, enfin, na plusieurs Elodie ki ékout anou. Voilà, alors, par ici, ok, voilà. Allez, ke la zoué sur le mot KDO ou 70 10. Bien, bien, ma rékonpans les joueurs et les joueuses. Alors, Elodie. Bon, alors, Elodie i répon pa, ben, nou va pas une autre personne quand même, hein. Alors, allez, une autre personne tirée au sort ce soir. Voilà, voilà, ok. Allez, on va appeler Elisa. Elisa. Allô ? Ah oui, allô, bonsoir. On est bien sur le portable de Elisa ? C'est qui ? Est-ce que on est bien sur le portable de Elisa ? Oui. Oui, c'est Dany de Tropical Night Live Tour émission. Koman i lé ? Ça va ? Ça va ? Merci, oui. Mi apèl aou parske ce soir, ou la zoué, enfin, ou la pa zoué ce soir, mé néna 2 moi de sa, ou la zoué sur le mot KDO. Oui. Ou rapèl ? Oui. Bon. Alor, kom ou la pa gagné, na 2 moi de sa, èske ou koné Thierry Jardinot ? Oui. Ou koné, ou koné ? Bon. Oui. Tout demoun i koné ali. Oui. Voilà. É si mi di aou ke ce soir, mi ofr aou dé plas pou alé voir Thierry Jardinot, èske ou kroi amoin ? Non. Ah bon ? Non. Poukoi ou kroi pa moin ? Ben, je sais pas, je sais pas. Ah bon ? Ou kroi pa moin parske ou koné pa. Alor, an fèt, ce soir, parske mi rékonpans bien les auditeurs et les auditrices de Tropical Night Live Tour émission. É kom i rès dé plas, ou lété tiré o sor ce soir sur le mot-clé KDO, é ou repar ce soir avèk justement dé plas pou alé voir Thierry Jardinot, le nouveau spectacle, jeudi prochain au Théâtre Louis Donat du Tampon. D'accord. On diré ou lé pa tré kontant. Ah, si, si, si. Si, si, si. Bon. Oui. An plis, nou lé an dirèk sur la radio Kréol FM. Dakor. Voilà, nou lé an dirèk la, hein. Ou lé de kèl sektèr ? Allô ? Oui, oui, oui. Oui, ou lé de kèl sektèr ? Tampon. Tampon. An plis, Tampon. Oui. Ah, bin, i di sa. Bin voilà. Kan mèm. Voilà. Bin, an plis, sé Tampon. Jeudi prochain, bin, ou va alé voir le nouveau spectacle de Thierry Jardinot. D'accord, merci beaucoup. Y a pas de problème, mi rapèl aou hors antenne pour voir comment récupérer tes places. Lé bon ? Ça va. Ça va ? Merci. Èske ou na dé mésaz à faire passer en direct ? Non, merci beaucoup, c'est tout, bonne soirée. Voilà, merci en tout cas. Allez, ciao, bye bye. Allez. Voilà, donc c'était la dernière gagnante de ce soir pour le nouveau spectacle de Thierry Jardinot, qui se fait justement donc tout au long du festival de l'humour 2017. Mi rapèl azot, le mercredi 26 avril, Thierry Jardinot au Théâtre Champ Fleuri, Jérémy Ferrari au Théâtre Donnard. Le jeudi 27 avril, Anthony Cavana au Théâtre Champ Fleuri, Jérémy Ferrari au Théâtre Plein Air, Thierry Jardinot au Théâtre Luc Donat, Comédie Pays au Théâtre des Sables. Le vendredi 28 avril, Arnaud Ducret au Théâtre Champ Fleuri, Anthony Cavana au Théâtre Plein Air, Thierry Jardinot au Théâtre des Sables, Comédie Pays à la salle Georges Brassens. Le samedi 29 avril au Théâtre Champ Fleuri, néna Comédie Pays, Arnaud Ducret au Théâtre Plein Air, Anthony Cavana au Théâtre Luc Donat, Thierry Jardinot à la salle Georges Brassens. Voilà donc pour le festival de l'humour qui se fait semaine prochaine. Moin, mi sava le nouveau spectacle de Thierry Jardinot le mercredi 26 avril, mi retrouv azot laba. Voilà. Allez, une petite pause musicale quand même, hein, juste avant. Donc, c'est l'info sponsor de Tropical Night Live Tour Émission. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Le Beauty Bar, pour une mise en beauté, venez découvrir l'épilation au fil, soins du visage bio, extension de cils, vernis semi-permanent et maquillage. L'Institut vous propose des forfaits adaptés à vos besoins. Contactez-nous au 06 92 57 72 05, 57 72 05 et rejoignez-nous sur notre page Facebook, le Beauty Bar. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeunes filles et garçons, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87, 50 33 87. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Tropical Night, 20h, 22h30, en direct de la brasserie de la Gare du Nord. Kréol FM. Kréol FM. Ékout Awar. Kréol FM. Ékout Awar. Ékout Awar. Le site officiel de votre émission Tropical Night Live Tour, www.tropicalnight.re. Retrouvez tous les replays de votre émission sur le www.tropicalnight.re. Webcam en direct sur le www.tropicalnight.re. Viens mater sur le www.tropicalnight.re. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Le Beauty Bar, pour une mise en beauté, venez découvrir l'épilation au fil, soin du visage bio, extension de cils, vernis semi-permanent et maquillage. L'Institut vous propose des forfaits adaptés à vos besoins. Contactez-nous au 06 92 57 72 05, 57 72 05 et rejoignez-nous sur notre page Facebook, le Beauty Bar. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeunes filles et garçons, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87, 50 33 87. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64, 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Tropical Night, 20h, 22h30, en direct de la brasserie de la Gare du Nord. Allez, 20h52 minutes, ça se passe sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Allez, tout de suite, c'est à l'actu ciné du moment. Tropical Night te présente l'actu ciné du moment. Alors, donc, côté sortie ciné à l'affiche en ce moment, donc, au ciné Cambé Saint-Paul, donc, Fast and Furious 8. Donc, si zot i vé tanté de gagner des places de cinéma ce soir, il vous suffit d'envoyer le mot cinéma, oui, cinéma au 70 10. Ça se passe jusqu'aux alentours de 22h30 en direct de la brasserie La Gare du Nord, en direct sur Kréol FM. Bien évidemment, donc, bien évidemment, oh là là. Donc, le résumé de Fast and Furious 8. Maintenant que Dom et Letty sont en lune de miel, que Brian et Mia se sont rangés et que le reste de l'équipe a été disculpé, la bande de globetrotters retrouve un semblant de vie normale. Mais quand une mystérieuse femme entraîne Dom dans le monde de la criminalité, ce dernier ne pourra éviter de trahir ses proches qui vont faire face à des épreuves qu'ils n'avaient jamais rencontrées jusqu'alors. Voilà, donc c'est le résumé, donc, de Fast and Furious 8. La bande-annonce, c'est tout de suite, et puis on revient avec le moment gênant dans l'émission Tropical Night Live Tour en direct de la brasserie La Gare du Nord. Ok la team, écoutez bien. Ce groupe a toujours été une famille, mais la donne vient de changer. Aujourd'hui, Dominic Toretto roule tout seul. Tu vas tourner le dos à ta famille ? Je sais que c'est grave, mais le lâchez pas aussi vite. C'est notre dernière chance de rassembler à nouveau notre famille. Fais pas ça, Adam. T'es prête ? Je te garantis une chose. Personne n'est prêt pour ça. Elle est l'incarnation même du terrorisme high-tech. Il y a des milliers de voitures dans cette ville. Et là, elles m'obéissent toutes. Maintenant, je sais ce que ressentent les flics qui nous prennent en chasse. Freine, freine, freine ! Ah ! Oh, ça craint ! Londres, Abu Dhabi, Cuba. Nos chemins se sont déjà croisés, Dom. Sans que tu t'en rendes compte, je crois qu'il est temps de te rappeler pourquoi tu as choisi d'être ici. J'ai pas eu le choix ! Pour attraper Dom, vous aurez besoin d'un petit coup de main. Tu peux me dire pourquoi tu fais venir ce buveur de thé avec sa tête de crapule élevée au pudding ? Je crois que ces t-shirts trop moulants, ça empêche le sang d'aller au cerveau. Tu devrais mettre une taille au-dessus. Vous deux, vous allez bosser ensemble. Génial. Depuis le temps que j'attends ça, on a un tank. C'est à mon tour. Bien ou bien ? Il ne lâche jamais l'affaire. Tu croyais que ce serait un combat de rue ? Dis donc, c'est pas une torpille ? Tiens le volant. Quoi ? T'es cinglé ! Ah ! Trop stylé sur ce coup-là, Hobbs. Wouh ! Je sais pas pourquoi tu fais ça, mais je sais une chose, c'est que tu m'aimes. Feu ! Rascoué, les gars ! Tentez de gagner vos places de cinéma dans votre émission Tropical Night Live Tour en envoyant cinéma, CINEMA, au 7010. Kréol FM. Kréol FM. Ékout awa. Oups, le moment gênant, le moment gênant. Un, deux, test. Voilà, le moment gênant, c'est tout de suite sur Kréol FM. Voilà, le temps ke mi règ sa. Voilà. Par ici. Un, deux, test. Ok. Voilà, le moment gênant, c'est tout de suite dans l'émission Tropical Night Live Tour. Ah, ce soir, il y a du monde quand même, hein. Allez. Bon. Bonsoir. Le temps que j'allume mon micro quand même, hein. Bonsoir, ça va ? La bouche pleine, ouais. Ouais, c'est pas grave. C'est pas grave. Tu peux quand même, c'est le moment gênant. Bonsoir. Ça va ? Ouais. Bon, ça va, madame ? Oui, très bien. Vous passez une bonne soirée ? Oui. Bon. Vous avez fini de manger ? Bah, bientôt, là, ouais. Bientôt ? Ouais. Bon. Est-ce que t'as un message à faire passer concernant présidentielle en ce moment ? Bah, pas particulièrement, non. Pas particulièrement ? Non, non. Même pas pour ta femme ? Enfin, si c'est bien votre femme. Non. Pas encore non plus. Bon, bonne soirée. Ouais, merci. Y a pas de problème, hein. Mi rapèl out prénom. Ah, mi rapèl Malbar. Malbar 2. Alias Giovanni 2. Bonsoir. Ça va ? Ça va. Été surpris ? Comment ? T'as été surpris ? Pour ? Bah, pour le micro. Non, ça va. Non, ça va. Bonsoir, madame, ça va ? Bonsoir, ça va. Enfin, madame, ou, attends mon micro. Ça va ? Ça va ? Ou mèm, ça va ? Lé la, dousman, dousman. On diré ma fine bien, oh. On dirait, hein ? Hein ? On dirait bien. I fé lèr. Avec le photographe, mon ami photographe, Frédéric Rontaya. Ah, bah oui, té, la fé, le monde est petit, hein. C'est vrai. Ouais, c'est pour ça. Est-ce que vous avez passé une bonne soirée ? Oui, super. Ou la pankor fini out pla ? Non. I fo, i fo. Oui, talèr. An plis, sé bien bon é tou. Ah, bah, mi éspèr lé bon. Ah, oh, Très bon aussi. Ah, osi. Très bon. Mé i fo mi koz fransé ou kréol ? C'est ça, exactement. Hein ? Exactement. Fo ke je... Ah, li konpran kréol. Si. Bah, mi koné pa, sé boug. Non, mi plézant. Bon, èske t'as des messages à passer pour ce soir, concernant la présidentielle ? Non. Non. Non, la non, vote blanc. On verra bien. Non, pas blanc quand même. Bon. Non. Kisa ou soutien ? Ah. Ah, bonne question. É kisa ou soutien ce soir ? Moi-même. É la, an foutan, bonne soirée. Bonsoir. Bonsoir. Ça va ? Bonsoir. Oui, ça va, oui. Bon, madame. Mi koné, mi koné, mi koné, c'est le moment gênant. Ça va ? Ah, on est en pleine dégustation. Oui. C'est branché vraiment ? Bah oui, nou lé an dirèk sur la radio Kréol FM la. Bah oui, nou rigol pa èk sa, nou, hein, koné. Konm i di, ékout tawa. Ouais, dan la dirèk la. Oui, mé ouais, mé... Bah, alors, zot i pas une bonne soirée à la brasserie La Cage, non ? Oui, très bonne soirée, oui. Bon, an plis, ou koné, mi lé la tou lé dimansh soir, hein. Ah bon ? Bah oui. Super. Alor, kosa ou la manzé la ? Parske mi voi zot lé... Salad. Salad. Bon. É toi, salad ou... Koz pa, koz pa. Bonne soirée. Bonsoir, monsieur. Ça va ? Ah, la di, fé koz madam. Madam, ça va ? Bonsoir. Oui, ça va. La di, lé tèlman sharman, sa fé koz aou. Li la mal la tèt. Sé koi ? Li la mal la tèt. Ah oui, mé... Mé sé pa grav. Eh, sé pa grav, hein, sé pa grav. Bon, la ni manzé, la ni pou soutien kandida, pou la prézidansièl, kosa la ni fé ? Bah, moi, je soutiens Macron et là, bah, j'attends pour manger. Ah, bah oui, kosa ou sa manzé aswar ? Un hamburger. Non, an plis, sé trè bon, l'hamburger. Oh. Pour la ligne, c'est bien, ouais. Bah oui. Alor, an fas de ou, néna ki ? Bonsoir. Bonsoir. Ah, èske ou gingn fé tourn le mikro ? Parske, koné, a in moman doné, mi lé fatigé, oui. Non, madam la di mi lé tro gran. Sa va, madam ? Eh, sa va. Ou lé sir ? Bah oui. On diré té sirpri par le mikro, non ? Non. Non, non, non. La ni manzé, la ni fé koi isi ? Manger, attendre les résultats. Ah, kan mèm, kan mèm. Kisa ou soutien ce soir ? Là, on soutient tous Macron. Ah, bon. On est au QG, là. Ah bah oui, forcément. Non, na pa son téléfone, non, na poin, na poin. É kosa la ni manzé ? Anfin, sé koi ou la komandé la, konm repa ? Une andouillette. Ah, sa sé trè bon sa. Sé trè bon, sé trè bon. Kan mèm, kan mèm. Voilà. Èske ou pas une bonne soirée à la brasserie La Cage du Nord ? Oui, super. Bah, comme d'habitude, hein. Voilà. Nou va pas le mésyé a koté. Ok, lé bon. Lé bon ? Pa de problèm. Alors, bonsoir monsieur, ça va ? Bonsoir, ça va, ça va. Ça va, ça va ? Alors, à qui ai-je l'honneur ce soir ? À qui ai-je l'honneur ce soir ? À qui ? Patrick. Ah. On diré banna, sé pa de vré prénon, hein ? Bon, alors, la ni soutien, ou atann in rézilta osi ce soir ? On attend les résultats. Bon, alors, kisa ou soutien ce soir ? Emmanuel Macron. Bon, on diré, bah oui, néna. Banna néna t-shirt, mé ou la poin. Non, j'ai pas le t-shirt. Mais je soutiens Macron quand même, hein. Ah, bon. Bon, bon. Bah oui, bah forcément, hein. Ou osi la ni manzé. Bon, alors, kosa ou la komandé la ? Salade fermière. Salade fermière. Bon, an plis, sé trè bon sa. Ah, sé bon. Nou va pas le mésyé a koté, hein. À votre tour. Oui, bonsoir, monsieur. Ça va ? Oui, très bien, vous-même. Oui, lé la, dousman, dousman. Alors, à qui ai-je l'honneur ce soir ? Eric. Ah, alors, ou atann toujour le rézilta osi ? Eh oui, avec En Marche pour Emmanuel Macron, oui. D'accord. É ou pans ke lé pozitif ou pa ? Ben, on est positif. Après, les résultats, ben, on le saura tout à l'heure. Ah bah oui, bah oui. Donk, la ni manzé osi. Alors, excusez-moi un petit peu. Ben oui, on a élu le, Oui, y a pas de problème. On a élu Gare du Nord comme QG. Oui. Oui, nou lé, comment ? J'ai dit, on a élu Gare du Nord comme QG. Ah, bah oui, énorme en tout cas, hein. Bah oui, c'est énorme. Et on mange bien ici. Ah, bon. Voilà. Eh, mi èspèr ke lé rézilta, sé a kèl èr ? Eh ben, on attend, on attend, on attend. Bon, ok. On va passer avec collègue à côté, hein. Parce qu'en même temps, nous sommes en direct sur Kréol FM également. Bonsoir. Alors, ça va ? Bonsoir. Bonsoir, ça va ? Très bien, et vous ? Lé la, dousman, dousman. Donc, à qui ai-je l'honneur ce soir ? Mathieu. D'accord, et ou soutien Emmanuel Macron, c'est ça ? Depuis le début, exactement. Depuis le début. Oui. Alors, est-ce que lé pozitif ou pas, pour vous, actuellement ? Pour moi, ce sera mon président et il le restera pendant ces 5 années qui arrivent, oui, c'est sûr. Bon. C'est mon seul candidat qui est vraiment, pour moi, qui a l'étoffe d'être un président. Voilà. Bon, ok. Bon, on attend les résultats tout à l'heure. Donc, la ni manzé osi an mèm tan, hein ? Tout à fait. Bon, kosa ou la komandé ce soir ? Enfin, une escalope de poulet grillée, enfin, avec des frites, voilà. C'est mon plat préféré. Et puis on est dans un lieu très atypique et avec une histoire et c'est vrai que c'est un moment agréable à passer ici, quoi. Donc alors les gens, je vous invite à venir au Gare du Nord, donc pour découvrir et bien manger. Voilà. La Gare du Nord, pardon. Voilà. Le message est passé, merci en tout cas et bon appétit. Merci à vous. Allez, ben, nou va pas la dernière, la dernière. Bonsoir. Ça va ? À qui ai-je l'honneur ce soir ? Karine. Et donc, t'attends toujours les résultats ? Ben oui, on attend. Bon, positif également ? Oui, optimiste et positif. Bon. Et justement, tu soutiens Emmanuel Macron depuis le début ? Ouais, depuis le début. Depuis le début. Bon, ben, j'espère, hein. Ben oui, on espère tous. Ben voilà. Est-ce que t'as des messages à faire passer sur l'antenne actuellement ? Non, pas particulièrement. Pas particulièrement. Donc, on attend les résultats et on espère que ça sera Monsieur Macron qui arrivera pour le second tour. D'accord. En même temps, la ni manzé ? Oui, on va manger. Alors, kosa ou la komandé ce soir ? Ah, moi, j'ai commandé le chèvre de Takamaka. Ah, voilà. Ma zamé gouté. Faudra mi gout. Au miel. Après, je sais plus ce qu'il y a dedans. Bon, on a des trucs que mi découvre en ce moment ce soir. Merci en tout cas, et bien, on attend les résultats. Bonsoir. Lé bon ? Ah là là. Bon, allez, on va faire une petite pause musicale dans un instant. Voilà, sur Kréol FM. Alors, il est 21h07. Allez, tout de suite, la pause musicale. Tropical Night, 20h, 22h30, en direct de la brasserie de la Gare du Nord. L'émission Tropical Night Live Tour, la seule émission qui te rend totalement barjo. Totalement barjo. Kréol FM, ékout aou. Ékout aou. Anou tous, allez. Allez, c'était Mister Love à l'instant sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night à Live Tour. Allez, c'est Dany 974 jusqu'aux alentours de 22h30. Alors, mi rapèl azot les différentes dates pour le Festival de l'Humour 2017 en partenariat avec Tropical Night Live Tour émission. Donc le mercredi 26 avril, Thierry Jardinot au Théâtre Champ Fleuri, Jérémy Ferrari au Théâtre Louis Donat. Le jeudi 27 avril, Anthony Kavanagh au Théâtre Champ Fleuri, Jérémy Ferrari au Théâtre Planaire, Thierry Jardinot au Théâtre Louis Donat, Comédie Pays au Théâtre des Sables. Le vendredi 28 avril, Anno Ducrey au Théâtre Champ Fleuri, Anthony Kavanagh au Théâtre Planaire, Thierry Jardinot au Théâtre des Sables, et Comédie Pays à la salle Georges Brassens. Voilà, bouge pas par ici, ok. Voilà. Alors, du coup, ma la pèrd le fil. Allez, Comédie Pays à la salle Georges Brassens, donc le vendredi 28 avril. Le samedi 29 avril, Comédie Pays au Théâtre Champ Fleuri, Arnaud Ducré au Théâtre Planaire, Anthony Kavanagh au Théâtre Luc Donat et Thierry Jardinot à la salle Georges Brassens. Voilà donc pour le Festival de l'Humour 2017 qui va se faire donc pas jeudi prochain, mais semaine prochaine. Voilà, donc du 26 au 29 avril. Voilà, donc si zot i vé gingn ankor dé plas, c'est encore possible. Voilà, ce soir, allez, nou va kan mèm mèt ankor deux invitations, enfin une invitation pour deux personnes ce soir. Si zot i vé repartir avec une invitation pour deux personnes pour le Festival de l'Humour concernant le jeudi 27 avril avec Thierry Jardinot au théâtre Luc Donat du Tampon. Il vous suffit d'envoyer le mot tropique, TROPIC, au 70 10, tropique, TROPIC, au 70 10. Voilà donc pour ce soir. Kréol FM. Kréol FM. Ékout awar. Alors, concernant les cases dédiées, ça se passe sur le 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62. Voilà, donk néna Clara ke la domann amoin, célibataire du côté de Sainte-Suzanne. Ah, la di amoin li vé ékout Célibataire. Alors, sak mi propoz azot, sé d'ékout sa é nou revien avèk le moment gênant juste après. Oups, le moment gênant, le moment gênant. Un, deux, test. Un, deux, test. Allez, c'est tout de suite le moment gênant sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Alors, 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 alors. Bon. L'heure est grave. Il faut bien que mi sava par isi. Bonsoir, ça va ? Ça va. Ah, ou lé pa tré, ou lé pa tré konvinkant ke sa va. Oh, bah, si, si, mais on attend, on attend. Ouais, té surpriz, pardon. C'est ça. Té surpriz. Bah, forcément, hein. Ah, monsieur, ou té surpris aussi. Bonsoir. Ah, ou lé o téléfone, bah oui, forcément. Ouais, raccroche le téléphone, nou lé an direct. Ça va, zot i pass une bonne soirée ? Oui, oui, ça va, on attend, on attend. On attend les résultats ? Bah oui. Alors, donc, ou soutien kisa ce soir ? Bah, Emmanuel Macron. Ah, bon, i atann le rézilta alor. Ah ouais. Bon. Zot la ni pran in vèr, la ni manzé an mèm tan, sinon, on attend juste le résultat. Non, non, on a déjà mangé. Ah, déjà mangé ? Ah, kosa ou la manzé ? Ah, mi vé savoir tout, moin. Vous êtes curieux ? Ah, bah écoute, c'est le moment gênant sur Kréol FM. En plus, nou lé an direct sur la radio. C'est quelle radio ? Kréol FM. Ah oui, bah oui. Ouais, oui. Super. Voilà, un petit coucou aussi à l'équipe Télé Kréol également. Bah, forcément, hein. Bah oui, forcément. Alors, kosa ou la manzé, mi atann toujours, hein. Des pâtes. Des pâtes. Ouais, bien sûr. Monsieur, ça va ? Ouais, bien. Bon. Quand même. Ou atann toujours le résultat aussi ? Sa mèm. Ou soutien kisa ce soir ? Pardon ? Ou soutien qui ce soir ? Ah, bah, normalement, i di pa, mais bon. Allez, vu que moin lé la, mi soutien Macron. Bah oui. Bon, lé pozitif ? Oui. Bon. Mi pans sa va bien se passer. Ou la ni manzé aussi également ce soir ? C'est quoi ? Ou la ni manzé aussi également ? Alors, kosa ou la manzé ? Ma manz pa loin, ma manz agneau. Agneau ? Bon, té tré bon, té tré bon. Ok. Bon, en tout cas, ben, bon dégustation au niveau des cocktails. Enfin, ouais, on appelle ça cocktail, hein. Oui. Voilà, fo pa dir for konmsa, fo pa dir for. Ouais, vo mié pa koz sa ladan. Allez, bonne soirée. Bonne soirée. Également. Néna madam lé asiz koté de moin. Ça va, madame ? Ça va, monsieur ? Ça va ? On dirait lé pa tré bien. C'est le moment gênant, on peut causer, hein ? Non, c'est bon. C'est bon ? Madame ? Non plus ? Bah, ou koné, an plis, ou lé sur la table de la radio et tout, donk, ou koné, kan i asiz la. Oui, non, mé inkièt pa, 6 euros, 6 euros. Mé fo koz, par kont. Ouais, ouais, ouais. Bon. Bon, bon. Kisa ma la pankor interviewé ce soir ? Bana, ah, ou koz pa. Bana, bana, bana. Bon, ah, i koz pa, li. Ah, sé pa le meneur. Sé ki le meneur ant zot dé ? Sé li. La, sé koné pi. Sé ki le meneur ? Alors, c'est qui le meneur de le groupe ? C'est qui le meneur ? C'est quelle radio, ça ? C'est Kréol FM ce soir. Le meneur, c'est le futur patron de Mertani. Ah bon ? Le futur patron de Mertani. Ah ouais. Banna lé laba, le patron lé laba. Ah bon ? Quel patron ? Quel patron ? Annette, Annette lé laba. Ah bon ? Ah, bah, atann, mani, ouais. Ça va, monsieur ? Ça va, et vous ? Bah, lé la. Ou lé la, dakor. Bon. Bon, mi voi k'ou lé la, hein. Ou sé kas le ki, ou ? Exactement. Ouais, di amoin in ti kou out prénon. Pardon ? Out prénon. Sadek. Bon. Ou la ni soutien in kandida an partikilié ce soir ? Ben, celui qui est le plus jeune. Hein ? Celui qui est le plus jeune. Ah bon, sé ki ? Ah, bin, si ou réfléshi, ou doi konèt ou mèm. Ah, ba oui, ba, ou koné. Apré, la, forséman, nou na pa le mèm. I fini par on, O N. Ah, ba, mi koné pa. Mi pé pa dir. Sé ou ki fo dir. Ah, sa, sé pou moin ? Alor, sé ki ou soutien ? Macron, voyons, Emmanuel. Macron. Bon. Lé pozitif se soir ? On va attendre. On va attendre, mé pozitif alor. On va attendre. Bon, ah, oh. Oui ? Alor, kosa i fé ? Ce soir, mi soutien Gilbert. Ah là là. Ce soir, c'est pour Gilbert. Gilbert, ce soir. Ok. Lé bon, pa de sousi. Bon, le chef, kosa ou soutien se soir ? Atann, ah. Bon. Alors, ça se passe en direct sur la radio Kréol FM ce soir, de 19h, enfin 19h, 20h, 22h30. Voilà. Bon. Bon, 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 bon. Bonsoir. Oui, on aurait dû, on aurait dû. Oui, bonsoir. Ça va ? Ça va, ça va. Voilà, koup aou tout lélan. Et oui, c'est le moment gênant. Et est-ce que vous passez une bonne soirée là-bas, est-ce que la radio, non ? Ouais, ça va. Ça va. Il y a un peu trop la radio, mais oui, on connaît, c'est les médias. C'est diffusé, c'est ça ? Oui, c'est en direct sur Kréol FM jusqu'aux alentours de 22h30. Bon, alors, big up tout le monde. Ah bah oui, big up, hein. Big up aussi, madame. Ça va, madame ? Oui, ça va, merci. Bon, à qui ai-je l'honneur ce soir ? Moi, c'est Julie. Ça, hein ? Eh ben, écoute, hein, on va tenter, hein. Non, je plaisante. Alors, à qui ai-je l'honneur ce soir ? Julie. Ah, joli prénom. Non, je plaisante. Oui, non, c'est pas grave. C'était pas important. Non, mi plaisante, mi plaisante, mi oblizé fé in ti pé de boi. Est-ce que vous passez une bonne soirée ici ? Oui, ça se passe bien, oui. Vous venez de manger ? Bonne soirée. Oui, fini de manger. Ah, kosa ou la manzé se soir ? Salade, espadon grillé, pommes de terre. D'accord. Soup mari ? Non. Ouais. Chérie, si tu m'entends, je ne la connais que depuis ce soir. Rentre à la maison, ne t'inquiète pas. Et en plus, c'est la sœur d'une amie en commun, ne t'inquiète pas. Non, mais personne ne reconnaît, oh. Hein ? Personne, hein ? Bon, donc, la ni pou présidentielle ce soir, la ni atann le résultat, ou sinon, Oui, pour soutenir Macron ce soir. Ouais. Alors, lé pozitif pou ? Ben, on espère, hein. Vive Macron. Bon, ah aussi ? Ah ben, on va attendre 20 minutes, mais on est confiant. Bon, voilà. De toute façon, mi ankor la, moin. 20 minutes, mi ankor la. Oui, oui, on va faire la fête. Mé pa grav si mi koné pa le prénom. Non, tant mieux. Allez, bonne soirée. Bon. Oui, li la parti, li la lès amoin la plas. Ou koné koman i lé, hein. En plus, la plas lé sho. C'est bien. Bonsoir, madame, ça va ? Madame i di amoin, non, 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 non. Bonsoir, monsieur, ça va ? C'est pour Kréol FM, ce soir en direct. Oui. Bah oui, i fo dir bonjour, micro. Bonjour, micro. Voilà, oui, hein. Bonjour, micro. Ah, sa, sé parske ou lé la, sa, parske li lé la. Bonsoir, madame. Bonsoir. La vi, madame i donn légzanp. Bon. Bonsoir. Atann, li antann pa ou. Bonsoir. La oui. Bon. Bonsoir, madame, ça va ? Bonsoir, ça va. La vi, la, sé les femmes qui dominent les hommes. Enfin, mi di pa sa tro for, mé bon. C'est comment ? C'est toujours comme ça. I dépan dan kèl sitiasion. Bon, allez, trêve de plaisanterie. Zot la ni soutenir un candidat en particulier ce soir, ou sinon zot la ni ke manzé ? Oui, soutenir Emmanuel Macron. Ouais. Et manger aussi, un petit peu, oui. Oui, à consommer avec modération quand même, hein. Oui. Non. La fini manzé ce soir ? La fini manzé ? Oui. Bon, kosa ou la manzé ce soir ? Ben, une assiette de charcuterie. C'est tout ? Oui, avec du fromage. Kèl i pran le bon menu isi, moin, du style 4 étoiles, 4, 5 étoiles. Ah. Bon, monsieur. Parèy ? Oui. Des assiettes de charcuterie ? Oui, fromage. Fromage aussi ? Oui. Zot lé marié ? Ah, ba, mi konpran poukoi. Mi konpran poukoi. Mi konpran poukoi. Bon, alé, bonne soirée, hein, mi arèt ramasé. Bon. Bonsoir, ça va ? Bon, quoi ? Sa sé in modèl foto Frédéric Cantaya, sa. Aya, sa, mi vé pa dan mikro. Ah. Té la mèm pa invit amoin boir in vèr soir. Ou la vi koman i lé ? Ah, sa va ékout mésyé. Ah oui. Ouais, ba oui, ba. Ouais, ba, le mésyé i invit amoin boir in afèr osi, non ? Ah. Atann in pé, ah. Hein, Lucinda ? Ah là là. Bon. Alé. Madame. Zot dé marié, manz zasièt sharkitri. Lé danzéré. Ah là là. Alé, sé sur Kréol FM dan lémisyon Tropical Night Live Tour. Il est 21h49 minutes. Alé, tout de suite, c'est la suite de la programmation. Sur Kréol. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Le Beauty Bar, pour une mise en beauté, venez découvrir l'épilation au fil, soins du visage bio, extension de cils, vernis semi-permanent et maquillage. L'Institut vous propose des forfaits adaptés à vos besoins. Contactez-nous au 06 92 57 72 05, 57 72 05 et rejoignez-nous sur notre page Facebook, le Beauty Bar. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeune fille et garçon, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87, 50 33 87. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Le meilleur son de La Réunion, lé isi. Ici. Ici, c'est Kréol FM. Le site officiel de votre émission Tropical Night Live Tour, www.tropicalnight.re. Retrouvez tous les replays de votre émission sur le www.tropicalnight.re. Webcam en direct sur le www.tropicalnight.re. Viens mater sur le www.tropicalnight.re. Tentez de gagner vos places de cinéma dans votre émission Tropical Night Live Tour en envoyant cinéma, CINEMA, au 70 10. cinéma au 70 10. Voilà, donc si zot i vé repartir avec vos places de cinéma pour le film Fast and Furious 8, donc actuellement au ciné Cambé Saint-Paul. Voilà, donc cinéma, donc au 70 10. Ça se passe dans cette émission Tropical Night Live Tour jusqu'aux alentours de 22h30 en direct de la Brasserie de la Gare du Nord. Alors, mi rapèl azot le festival de l'humour qui va se faire semaine prochaine. Voilà, donc sur le plateau, néna Thierry Jardinot au Théâtre Champ Fleuri. Non, on va commencer par le 25 avril. Donc le 25 avril, Jérémy Ferrari au Théâtre Champ Fleuri. Le mercredi 26 avril, Thierry Jardinot au Théâtre Champ Fleuri, Jérémy Ferrari au Théâtre Louis Donat. Le jeudi 27 avril, Anthony Cavana au Théâtre Champ Fleuri, Jérémy Ferrari au Théâtre Plein Air, Thierry Jardinot au Théâtre Louis Donat, Comédie Pays au Théâtre des Sables. Le vendredi 28 avril, au Théâtre Champ Fleuri, néna Arnaud Dugré, Anthony Cavana au Théâtre Plein Air, Thierry Jardinot au Théâtre des Sables, Comédie Pays à la salle Georges Brassens. Le samedi 29 avril, Comédie Pays au Théâtre Champ Fleuri, le groupe, enfin le groupe, Arnaud Dugré au Théâtre Plein Air, Anthony Cavana au Théâtre Louis Donat et Thierry Jardinot à la salle Georges Brassens. Voilà, donc ça se passe le samedi 29 avril. Donc le festival de l'humour du 25 au 29 avril. Voilà, en partenariat avec Tropical Night Live Tour Émission. Bah oui, parce que forcément, donc i fé au moins 2 mois que nou lé antrinn parl azot sa. Ben justement, l'événement i ariv semaine prochaine. Allez, 22h07 minutes, ça se passe sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Dimanche prochain, donc, le direct avec justement discothèque Les Roches Noires, hein, pour une soirée Kréol FM, bon, pour la fête du travail. Voilà. On retrouve des diverses informations sur Kréol FM officiel. Voilà, également sur la page Facebook de Tropical Night Live Tour Émission. Allez, tout de suite, c'est l'info sponsor qui arrive. Et puis donc, programmation, la suite de la programmation musicale. Allez, à tout de suite. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Le Beauty Bar, pour une mise en beauté, venez découvrir l'épilation au fil, soins du visage bio, extension de cils, vernis semi-permanent et maquillage. L'Institut vous propose des forfaits adaptés à vos besoins. Contactez-nous au 06 92 57 72 05, 57 72 05 et rejoignez-nous sur notre page Facebook, le Beauty Bar. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeune fille et garçon, repas de fin d'année, contactez la Brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87, 50 33 87. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Kréol FM te diffuse uniquement des tubes. Rien que des tubes. Tropical Night, 20h, 22h30, en direct de la Brasserie de la Gare du Nord. Allez, 22h15 minutes, ça se passe sur Kréol FM en direct de la Brasserie La Gare du Nord. Donc, nous avons un monsieur ke lé à côté de moi. Koman i lé ? Sa va ? Sa va, sa va, bien soulajé. Bien soulajé. Pourquoi bien soulajé ? Soulajé parce que, bah, on sort de loin. Ouais. Mais on a aujourd'hui Emmanuel Macron qui est élu. Ouais. Enfin, qui est élu pour le deuxième tour. D'accord. En face, on a Le Pen. Ouais. La France votera. Ah, fo koz in ti pé plis dan le mikro. La France votera largement Macron pour le deuxième tour. Mais à La Réunion, dans cette île où les gens sont mélangés, les religions, les peuples, et cetera, on ne peut pas se permettre d'avoir Marine Le Pen qui fasse une voix. Ce n'est pas possible. Ouais. Dans ce pays, on ne peut pas l'admettre. On ne peut pas accepter ça. On ne peut pas accepter que quelqu'un qui est xénophobe, raciste, soit représenté par les Réunionnais. On ne peut pas accepter qu'elle puisse avoir des voix. Non, non, pas à La Réunion, pas dans cette île. Donc, faisons tout, et nous appelons les appareils politiques à se mettre en marche pour qu'au deuxième tour, Marine Le Pen soit totalement effacée. Ouais. Et que dans 15 jours, le 7 mai au soir, Macron soit élu, et sur le plan de La Réunion, avec plus de 90 % des voix. Bon. Merci infiniment. Il y a pas de problème. En tout cas, ben, le dimanche 7 mai, vous allez là ? Ou sera la, ou ? Bon, ben, moin, mi sera la, moin. Bon. Non, mi sera la. Mi va justement suivre les résultats en direct. Voilà, merci en tout cas, monsieur. Allez, 22 heures et 17 minutes, ça se passe sur Kréol FM également. Voilà, dans l'émission Tropical Night Live Tour, la suite de la programmation, c'est tout de suite avec justement Osman. L'émission Tropical Night Live Tour, la seule émission qui te rend totalement barjo. Totalement barjo. Allez, dernière ligne droite. Il reste 2 minutes quand même avant de rendre l'antenne sur Kréol FM, bien évidemment, en direct de la brasserie La Gare du Nord sur Kréol FM. Alors, donc, dimanche prochain, mi donn azot randévou discothèque Les Roches Noires pour justement la fête du travail. Voilà, donc, avec en prestation groupe Lumière, Pharaon, David Brick, Racine des Îles et François Dals. Donc, à partir de 22 heures également, voilà, sé zot soiré, donc la fête du travail, donc avec Kréol FM. N'oublions pas donc l'anniversaire de la radio, donc Kréol FM pour ses 25 ans, le samedi 6 mai. Voilà, donc dans 2 semaines, moin mi sera la. Voilà, moin mi sera la, donc avec tous les animateurs et animatrices également de Kréol FM, et puis, ben, les anciens, hein, les anciens animateurs, les anciens, voilà. Donc, nou donn azot randévou justement le samedi 6 mai à la discothèque Les Roches Noires. Voilà, donc, pour toute réservation, ça se passe au 06 92 609 609. Voilà. Mi rapèl azot osi le festival de l'humour semaine prochaine, parce que nou nora plus le temps d'en parler, voilà. Donc, mi rapèl azot le planning pour le mardi 25 avril, Jérémy Ferrari au Théâtre Louis Donat. Non, au Théâtre Champ Fleuri. Le mercredi 26 avril, Thierry Jardinot au Théâtre Champ Fleuri, Jérémy Ferrari au Théâtre Louis Donat. Le jeudi 27 avril, Anthony Cavana au Théâtre Champ Fleuri, Jérémy Ferrari au Théâtre Plein Air, Thierry Jardinot au Théâtre Louis Donat, Comédie Pays au Théâtre des Sables. Le vendredi 28 avril, Lano Ducré au Théâtre Champ Fleuri, Anthony Cavana au Théâtre Plein Air, Thierry Jardinot au Théâtre des Sables, Comédie Pays à la salle Georges Brassens. Le samedi 29 avril, Comédie Pays au Théâtre Champ Fleuri, Lano Ducré au Théâtre Plein Air, Anthony Cavana au Théâtre Louis Donat et Thierry Jardinot à la salle Georges Brassens. On se donne rendez-vous le dimanche 7 mai sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Allez, on se quitte, on se dit bonne soirée, ciao, bye bye.